Good evening bekkunore. To ecche olode mui toma loge share gurim, mama iyot banatte olode lotti suguni hebang. Ar ei hebangan olode mo bujjero favorite, moro favorite. To ami olode helle jabongoi, senotte olode mama iyot prostuti nejar, mane ready ready gorotte ai hebang banebatte. Te mui olode bek jinissani favorite hitte hong, hitte olode mo sori ma jeni jeni banai seni ole mor bek favorite, hitte mui olode sot pang, henette mui favorite honge ai. Ar mo bujjer do already favorite, sen mui hobor oi pang. To idu ene olode mane mui hangi, to bek jinissani, je jinissani sot pang se jinissani bekkani mui favorite honge. Mottun gom lagegoi uju hade. So, to jai hok, ei jinissani olode miss gorim, ar homole hei pebong do thik nei, onek din pore aro ebongoi. To finally helle jebongoi ami gorot. Gorot bolte Agartala jebong, Agartala pijedi agi do ekdin thei tai. To se poredi olode Kanchanpur rona dibong. Te amar olode chuti 8 tarik porjonto elo, 9 tarigot olode school hulibo, senotte olode amar 7 tarik iyottun rona de puribo. To ei hebangani olode bebe jokke patto sokke olode sob somoi, prai somoi idokken maj goran hebang guri habe do, amare suguni hebang guri habe do, balokkani hi hi guri gurai habai. To ikkunu olode mo soribo olode ei se nai, mo soribo ar mo boronga bore mui mane sob somoi ek, tara adot honani emon sot pang hobar moto noi. Te bana puro tarare degile olode mor bana jaro tonani monot ude, uncommon jinissani, hebar jinissani monot ude, ei se ai. Te ecche olode mo sori ma, ami helle jebongoi hinette amatte te hebang banede. Te indi olode kaina thik se jalar, hakke sulan tani de, hakke iyen gore, hakke uban gore. Indi mama bile ekka mono duk, hitte olode upset, tana dinot jebogoi, balok din pore te aro dega ole obode. Te aro next ot jokkene chuti tuti pebong, sokkene olode tana dinore aro dega anim. Te ma ole hakkon te te hakkene aam jukulede, hakke te te hola jukulede, hakkon te te balokkani jinis nibong nahi. Te indi olode mo bujjettun emon rag ude, hitte olode tar ole luggage sagor oye, senotte te tuli no paribo edokkani. Indi tar dibe dibe luggage oi jeyegoi already, ar mui olode kainare dorim. Sette ami overload mane te loi no paribo hinette mare mane rag gorede ai. Indi olode ma sip purinei bana hakke iyan jugulede, hakke uban jugulede. Ar se luggage anit bilinei bana ama jinis sikke noi, bana kaina jinis maximum. Ar mor olode bana diyen na tinan dress, ar mo bujjero diyen na tinan dress. Bagi bek kainar mane ek polla indittun undi ode hodokkani poja je bo pore hobar moto. To indi olode ma bek hissu ready ready guri gurai olode suloganot. Ei sulogan sob somoi angara thai. Ar jottoman gorom odo sat ma olode ei suloganot mane agun di dai. Prai somoi hono na hono item rane. Hitte olode te sulot ekkere hade sob somoi to mane iyot olode hebangan oi pureye, to ekkere dumo baror puro tumbaj puro ron ekka jal jal gurinei. To iyot olode tumi sei paror, mane soda dinei bachuri ranney de ai. Iyano sot oye, bek tonani sot oye, hi hom. Ar iyot olode hebangan, hebangan ole jal oye, jal ole mane ekkere puro pude goi de ai jilanot. Er por next olode balokkani ton elo, ar iyen olode huju, ar se poredi olode maira dadi ar hattol biji. Maira dadi olode Changma hodadi hi jani hon hobor no pang, hintu mane Bangla hodadi ole maira dadi honne ai. Te iyot jodokkani ton age bekkani sot mane ekko pelebar moto noi de ai. Te iyottun mane hubu bej sot obo ekka comment section-ot comment gurinei janeyo. To jai hok, ecche olode last day, mane mo sori mar ador tonani hem, ar por helle olode ami Agartala jebongoi, Kanchanpur jele hub miss gorim.